de combate doble. Tenía ganitas de combate doble, la verdad. Hay gente que no le gusta, pero a mí sí. Me muero. Vale, necesito un poquito de espacio, por favor. Vale, yo creo que... Vale, bien. Es que a mí sí me gustan los combates dobles, ¿eh? Qué hijos de puti, ¿verdad? Voy a subirme la Claymore. 100%, voy a subirme la Claymore. Voy a intentar la pelea porque estoy under level 100%, en plan, pero no creo que sea demasiado problemático.